Omrop Fryslân, de Fryske top 100. Ja, it is simmer. Gewoan simmer. Moai waar. It is no noch in bui en foar de rest in swit op 'e kop. En no al oer de top 100 prate. It kin mar sa. Sjoch, we hiene in moai idee. We ha natuerlik in hiel soad Friezen dy't dan in Ingelske tekst oersette nei it Frysk. Mar der binne ek in hiel soad net-Frieštaligen dy't it leafst yn it Nederlânsk of yn it Ingelsk sjonge. En dy minsken, dêr hawwe we seleksje út makke. En dy hawwe ien ding frege. Wolst dyn moaiste, dyn, no ja, favorytste nûmer pakke? Dan freegje wy in oersetter om der in moaie Fryske tekst op te dwaan. Hjoed is dat Bart Kingma trouwens. En wolst dan dat ferske ek yn it Frysk sjonge, wylst dat net wend bist? Ien fan de minsken dy't we dêrfoar frege ha is Nadua. Eh, se komt hjir fan orizjine net wei, se wennet yn Ljouwert. Ehm, en se hat in prachtich moai EP'tsje útbrocht. En dat giet eigenlik oer alle avontueren dy't in studinte mar ha kin. Ien fan de nûmers is in tattoo voor het slapen. In tattoo foar it sliepen. En wy geane no nei Nadua om dy tekst te oerhandigjen. En dan kinne we letter yn it seizoen hearre wat se der mei dien hat. Dus in net-Frysktalige oan de haal mei it Fries. Sloppe bel, mar der niks. De tekst ben wol aardich pittich. Nou, goedemorgen, hoi. Uh, wij komen een cadeautje brengen. Ja, dat heb ik gehoord inderdaad. Ja, eigenlijk mag ik nog in het Frysk preutelen, hè? Ja, dat, ik ken it wol in bytsje, mar net sa goed. Willen jullie binnenkomen? Ja, we binne yntusken yn de keuken fan Nadua oan belâne. Ik wit net hoe belangryk it is foar har muzykkarriêre. Mar sommige ideeën ûntsteane natuerlik altyd wer yn de keuken. Earst even Nadua, even oer dyn leven as studinte. Hoe is dat yn Ljouwert tsjintwurdich? Ja, ik vind het hartstikke gezellig hier. Ik ben heel veel op school, op de AVP. En ja, daar lopen ook allemaal andere artiesten rond. Dus dat is superleuk. Want do komst fan orizjine hjir net wei, hè? Nee, ik kom út Gouda. En ik ha 2 jier yn Balk wenne, dus ik kin wol in bytsje Frysk. Mar ik kom hjir net wei. Want wie Ljouwert noch in twivel om dy reden of koest it al in bytsje? Want ik kin my ek foarstelle, seist, ik, folgens my sit der yn Tilburg noch sa'n oplieding, of miskien Amsterdam. Nee, ik ben via de zeilschool in Balk terechtgekomen. Ik was daar altijd al instructrice. En op een gegeven moment heb ik een half jaar lang gewoon op de zeilschool gewoond. Elke keer weer een week lesgeven en lesgeven. Toen hebben ze me een baan aangeboden voor de winter. Dus toen ben ik in Balk gaan wonen. Dus dat is heel geleidelijk gegaan. Dat is niet een grote beslissing geweest of zo. Dat ging gewoon zo. En toen heb ik daar iemand leren kennen die over de academie vertelde. En toen woonde ik al in Friesland. Dus eerst heb ik nog op en neer gereisd vanaf Balk. Maar toen dacht ik, ja, ik moet eigenlijk wel gewoon hier gaan wonen. Dat is wel makkelijker. Ja. Ja, dat Frysk, hè? Dat hast hiel om hiel wat meikrigen yn Balk dus. Ja, en ik vind het zo mooi. Ik word er echt blij van. Ook als hier in Leeuwarden hoor je het natuurlijk minder. Maar als ik dan in de supermarkt of zo mensen Fries hoor praten, dan word ik daar wel blij van. Zo, dit is de tekst. En dêr gean we oan oer praten. Mar ja, we ha him oerset. We gean earst even nei it orizjineel sjen. We zetten tattoos op een after. De buren vragen kan het zachter. Maar we gaan alleen maar harder. Met tatoeëerstudio achter. We zetten tattoos op een after. De buren vragen kan het zachter. Maar we gaan alleen maar harder. Met tatoeëerstudio ik love. Ja, tof nûmer. Nadua, op syn Nederlânsk, hè, sis ik der fuort mar even by. Tattoos op in after. Nou goed, en dan komme wy mei ús tekst oan. En we hoopje toch ja, dat dit de Fryske kant op giet. Ik sil even in lyts stikje foarlêze. Ik nim in tattoo foar it sliepen. It wurdt al ljocht. It rint al wer nei fiven. Hiele hûs fol, allegear goed folk. Bytsje sûpe en wat blowe. Gewoan foar de lol. Ah, dat vind ik zo leuk. Ja, dit is him. Ja, mooi. Cool. Zal ik het meteen even proberen? Ik neem een tattoo voor het sliepen. Het wordt al jocht, ljocht. Ja, nee, dat het is wel een uitdaging. Ik vind het heel leuk. Ik neem een tattoo voor het sliepen. Het wordt al ljocht. It rint alwer nei fiven. Hiele hûs fol, allegear goed folk. Bytsje sûpe en wat blowe, gewoan foar de lol. De nacht is soel. Wat betekent dat, de nacht is soel? Soel, dat is in bytsje, it is net kâld en it is ek net te waarm. It liket in bytsje, je kunt lang nazitten. Ah, hearlik. De baas sil moarn wol seure, mar fuck it, kin gebeure. Oh, wat leuk. Mar goed, de tekst hast no. En we willen toch wel heel graag dat is een poging dost om dit nou ja, te bestuderen, uit de holle te leren en dan in de steerterscel op te vieren. Ja, dat lijkt me wel heel cool. Doe was het doen? Ja, dat Durf je het aan? Dat wordt wel goed oefenen. Maar ik moet toevallig volgende week weer in Balk zijn. Dus dan ga ik wel even vragen of ze me willen helpen. Omrop Fryslân. De Fryske top 100. Ja, en dat is maar een heel liet stapje in de tijd. Maar ik qua vierkante meters om van de keuken van Nadua hier in die prachtige steercel te horen te komen. Ze had er intussen wat toe studeren. Want die Friese taal wie ze natuurlijk net machtig. En ze keert aan ze dat noemen. Te gerren met Jelmar hier performen. Nou, dat is gay Friesk. Hoe is het met die Friesk? Ik kind wel een beetje, hè? Dus is, ik ben net machtig, maar dat is net bier. Versteer je mezelf? Ja, je moet niet over mij gaan rollen in het Fries, dat heeft geen zin. Hey, hoe het wordt? Wat? Ja, wilde het wat? Oh, dit is heel gênant. Ja, nee, het wilde wel wat. We hebben zelfs de tekst nog een pissie aangepast. Hey, daar is die zit, Jelmar, ik ken die van Noorderlicht, Nederlandstalig. Hoe weer deze tekst, jongen? Ja, nou, ik viel me natuurlijk een beetje verriederen, want toen wij begonnen, hebben we het zo in maar Noorderlicht, we gingen nooit in het Fries man, dus sorry jongens. We hebben Pure dwarsegiet of zo? Ja, puur dwarsegiet, ja. Die Friese taal, nee jong, geen idee dat wij wonen gewoon Nederlandstalig dan. Dus wie best leuk, er zit nog wat woorden bij waarvan ik dacht, wat de betekent dit? Zoals de nacht is zoel, geen idee. Do wist het vast wat het betekent, maar, Ja, dat is een heel enge ziekte. Oh, oké. Nee. Ja, grappig. Nee, zoel is een beetje dat het een beetje warme, noffelijke, ja, zoel waar is. Zoel. Oké, ja, ik viel dat nog zo is. Jim Gimma's is dwaanjeren, live in de Steercel. Ik even nog deze locatie. Wist je nog nooit jij de West, denk ik, of wel? Nee, het is echt prachtig. En kijk, we zijn net achtergekomen. Deze dingen die kunnen bewegen. Dus ik kan ook, als ik het interview niet meer leuk vind, kan ik zo... En neemt Jelmer het van me over. Had noem maar lekker een Friese titel nou. Een tattoo voor het sliepen. Ja. Zullen we blijven door? Huh? Ja. Let's go, let's go. Live in de Steercel. Nadua en Jelmar. Alright. En een tattoo voor het sliepen. Tattoo voor het sliepen. Dat zijn altijd de beste tattoos. En zo dat we ons dienen. Ik doe het wel eens. Ik zet ze altijd voor het sliepen. Ik kijk je, hè? Soms Ik zelfs in mijn sleep. Dat is Een liedse. Oh ja. Liedse tattoo voor het sliepen. Oh ja, oh ja. Kijk even. Ah. Neem een tattoo voor het sliepen. Het wordt al lucht, het rint alweer naar vieven. Hele huis vol, alle gek goed volk. Beetje soep en wat blowen, gewoon voor de lol. Ja, het is een mooie boel. Vet is heat en het bier is cool. De nacht is zoel, de baas heeft me steuren. Maar fuck, het kan gebeuren. Dus bloemen lekker tatoeëren. Hey, nog een lijntje, ik bedoel maar inkt. Denk net dat ik daar verkeerde gedachten breng. Kom een koertje, ik zit er lekker in. De dag is al mooi, maar we haat nooit zin. Nog een biertje, het leven dat je viert. Het huis dat is vol, maar de door die bloedt hier. Hey, en we beginnen lang het sliepen. Neem nog een tattoo, welke zal ik kiezen? Ik neem een tattoo voor het sliepen. Hey. Wat een beurt moet ik maar rieden. Geen idee. En de bloemen bij die ene. Zeker hè? Wat kan ik erop verliezen? Ik neem een tattoo voor het sliepen. Voor het sliepen. Wat een beurt moet ik maar rieden. Yes. En de bloemen bij die ene. Hey. Hier niks op verliezen. Op welk feestje krijg ik naar je prent? Jezelf zitten prikken is een van mijn talenten. Wit waar docht, gewoon om mijn nocht. Ze doet het voor de lol en net voor de centen. Naar je tag, wat domme tekening. Slap gelul hoe de dingen van die ding. Elke prik vergeet, op diep op dit feest. Geen thuis, maar je ben ik het meest. En Bex en ik, we gaan goeie baan. Dus neem die nul in de hand. Ik wilde net in, ik wilde zon. Op mijn jerm, op mijn bil, op mijn verstand. Ben benijd wel meesters in zijn zielen. Van die tekst op allebei de billen. Soms op het zeer, maar ik wil meer. Dus weer lekker terug, geen tijd meer verspillen. Hey. Ik neem een tattoo voor het sliepen. Voor het sliepen. Wat een beurt moet ik maar rieden. Nee. En een bloenen bij die ene. Nee. Wat kan ik erop verliezen? Ik neem een tattoo voor het sliepen. Voor het sliepen. Wat een beurt moet ik maar rieden. Yes. En een bloenen bij die ene. Ik kan er niks om verliezen. Het logo van de Swan in Balk zie het op mijn huid. In hammer televisie en het nummer van de buurt. Het apparaat maakt het tot de luut. Ik ben saal aan het genieten, ik wil nooit weer naar huis. Dit soort nachten wil ik nooit vergeten. Daarom wil ik ze voor altijd op me zitten. Hey. Ik neem een tattoo voor het sliepen. Voor het sliepen. Wat een put moet ik maar rijden. Geen idee. En de bloenen bij die ene. Hey. Wat kan ik erop verliezen? Yes. Ik neem een tattoo voor het sliepen. Voor het sliepen. Wat een put moet ik maar rijden. Ja. En een bloenen bij die ene. Hey. Ik kan er niks op verliezen. Nice. Let's get out of here. Ja, dat is wel even opmerkelijk, ja. We winnen het in het Nederlands wend van haar. En nog helemaal in het Fries. En dat is natuurlijk een taal die ze van hoe ze het dus net mij kregen haar hier in de Steerteshil, te Germa Jelmar. Hoe gaat het van in gevoel? Ja, leuk. Ja, lachen om te doen. Ja, ja, ja. Maar is dat nog bot nijdenken als dat je eerst te jongen? Of wie het gewoon eigenlijk wel vanuit zichzelf? Nee, als je een tekst helemaal in je hoofd hebt, dan gaat dat wel goed. Ja. Boet wat, jammer. Het woe, ik moet zeggen dat ik nog steeds soms die woorden in mijn holle heb van het Nederlands en daar toch een beetje een error soms in mijn holle krijg. Maar nee, het voelt me niks uit. En de locatie, fantastisch. Machtig man, ja. Je moet geen beelden zien, het is, we hebben er rock'n'roll maken. Het mooie nou is, zo, dit nummer, normaal gesproken in de originele vorm, is natuurlijk Nederlandstalig en die doet net mij met de Frieske Top 100. Maar nou kist ik op dit nummer stemmen, want hij is nou echt in de Frieske taal. En dan is natuurlijk die orenvakker ook altijd nog Trojaan. Dus stem vooral op de Frieske Top 100. En van het Fries keer weer helemaal naar het Nederlands, want wat ik al zei, zij treedt een protte op in het Nederlands. En die roemt aan jou nou ook. We willen die ook wel even in je eigen taal, Jerry. Welk nummer ga je doen? Laten we dan gewoon voor de grootste hit, graag of helemaal niet gaan, in deze mooie zaal. Kunnen we die afstrepen? Narwa, live vanuit de Steerteshil. Graag of helemaal niet, hier vanuit het provinciehuis. Daar gaan we. Ik kwam jou tegen, was me type niet eens, maar jij probeerde meteen. Want ik mocht wel met je mee, laatste trein was al weg. Dus ik kon wel bij jou slapen, maar had niks in de gaten. Zo in bed met z'n twee, met mijn rug naar je toe. Want ik was al zo moe en ik wilde graag naar het dromenland toe. Dat vond je niet leuk, maar dat was wel verstandig. Ben een klasgenoot naar bed, dat is toch niet handig. Het weekend daarna aan het appen heel de dag. En hij zei lieve dingen zoals wat een mooie lach. Het was een leuk gesprek en de spanning die steeg, waardoor ik opeens wel mijn twijfels kreeg. Wil ik hem wel, wil ik hem niet, al die chaos in mijn hoofd. Maar ja, toen reageerde hij dus vet sloom en zei afspraken af. Dus dat was het moment waarop ik dacht, weet je lieve schat, het is graag of helemaal niet. Ben een fucking catch en als je dat niet ziet, wordt het er niet. Shit als dit zorgt alleen maar voor verdriet. Ik ga goed op deze beat, zing nu op repeat. Lieve schat, het is graag of helemaal niet. Ben een fucking catch en als je dat niet ziet, wordt het er niet. Shit als dit zorgt alleen maar voor verdriet. Ik ga goed op deze beat, dus ik zing voor jou dit lied. 2 weken later en je zegt het gaat slecht. Wat ik eerder al zei, boeit me nu niet meer echt. Schuif alles aan de kant, maar dat was niet slim, want bij jou thuis aangekomen blijkt er niets aan de hand. We chillden tot laat en ik was zo fucking moe, dus ik wilde alweer naar Dromenland toe. Na een hele rare avond lag ik weer in jouw bed, maar van slapen kwam het toen niet echt. Don't stick your dick in friends, zei hij. Even later stak hij zijn dik in mij. Nu weet ik niet eens of we nog wel friends zijn. Maar lekker fucking boeien. Ik heb toch niks aan deze guy. Weet je lieve schat, het is graag of helemaal niet. Ben een fucking catch en als je dat niet ziet, wordt het een niet. Shit als dit zorgt alleen maar voor verdriet. Ik ga goed op deze beat, zing nu op repeat. Lieve schat, het is graag of helemaal niet. Ben een fucking catch en als je dat niet ziet, wordt het een niet. Shit als dit zorgt alleen maar voor verdriet. Voor zover ik het weet, is het jouw verlies. Graag of helemaal niet. Nou, dit weer vanuit de Steerteshil. Narwa, dank u wel. Dank je wel. Wel een beetje in het Fries pruttelen in mijn ogen, hè? Ja, wel een beetje. Hey, dit wiert. Hoi. Omrop Fryslân, de Fryske top 100.